Anei asăp blŭ klei Êđê mơ̆ng phŭn kơ klei blŭ. Ƀiădah mơ̆ng anôk anei Dega Bahnar dôk rŏng niu. Êlâo hĭn kâo lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang ƀuôn sang, lač jăk kơ jih jang amiêt awa ayŏng amai adei, djuê kpul kâo khăp hơiêng êdimima, đa dôk ti čar dap kngư drei pô, ƀiădah ñu đa dôk ti anôk anih kơ čar Kur, đa čar Thái, đa čar Canada, đa čar Amerika, đa čar Finland, đa čar Prăng, ăt msĕ leh mơh. Kyuadah ară anei hĭn kâo čiăng kơ bi êdah mơ̆ng klei blŭ, čiăng iêu mthưr kơ jih jang phung drei êbat mơ̆ng klei khăp, êbat mơ̆ng klei thâo pap, dĭ dăng hŏng klei sĭt suôr, tui hŏng klei đăo phung drei. Ƀiădah ñu drei đăm nao ôh kơ klei bi čĭk, bi čao, mdeh msao, klei bi krêñ bi čôñ, klei bi ăl ñu bi mjăk, bi kah ana, bi pha phung. Kyua snăn kâo čiăng kơ jih jang phung drei mơ̆ng klei đăo, wăt krĭng mơ̆ng Pleiku, krĭng Kon Tum, krĭng Krông Hing, đa krĭng Ƀuôn Thuôt prŏng drei êdimima mơ̆ng klei khăp pap, mơ̆ng krĭng Dak Nông, mơ̆ng krĭng Krông Nô Krông Păč, đa lu anôk krĭng mkăn mkăn msĕ leh mơh. Kyuadah drei ƀuh leh kơ klei jhat phung roh drei klin Yuăn. Ƀiădah đa lu mnuih ñu amâo čiăng ôh kâo iêu kơ Yuăn. Đa mnuih ñu čiăng mơh kâo iêu mơ̆ng klei Yuăn klin čiăng pia. Ƀiădah ñu phŭn dô dih, pia ñu msĕ si ñu mnuih mơ̆ng Sinua dih, mơ̆ng Khač, mơ̆ng Trung Quốc dih mơh. Kyuadah snăn jing klei soh mrâo ñu, klei amâo jăk ñu, ñu ngă nanao kơ anak Dega drei. Kyua snăn kâo čiăng rĭm čô kơ phung drei mơ̆ng klei sĭt suôr, mơ̆ng klei jăk jĭn. Msĕ si ară anei hĭn kâo ƀuh đa lu mnuih ñu msĕ si mơ̆ng êlâo dih ñu amâo ĕp êlan ôh. Kyuadah ñu amâo ĕp êlan čiăng bi tlaih mơ̆ng anôk anih čar Thái anei. Đa lu ñu suai, đa ñu truh ară anei hĭn, đa mâo mơh kơ khua pô mtô. Ñu ĕp êlan čiăng bi tlaih mơ̆ng anôk anih čar Thái anei. Ƀiădah ñu đa đa ñu dlăng kơ klei anăn ñu msĕ si nao blah sua. Ñu čiăng bi rŭng kyua si ngă. Ñu amâo brei ôh kơ klei srăng mâo klei tlaih. Klei tlaih mơ̆ng anôk anih anei anăn đa lu mnuih ñu dlăng msĕ si Yuăn, kinh Việt, mơ̆ng kơ hải ngoại dih. Ñu ĕp êlan čiăng bi djiê drei nanao, ñu amâo brei drei mâo mơ̆ng klei êngiê ôh. Wăt kơ Yuăn, mơ̆ng kơ cộng sản, mơ̆ng tŏng krah kơ čar drei dih, ăt či mâo leh mơh. Kyua snăn mông anei kâo čiăng hưn, bi mni ai, bi êdah mơ̆ng klei blŭ Dega drei pô, mơ̆ng anôk anih drei pô, ya ñu srăng jing, ya ñu srăng sĭt suôr bi brô̆ đĭ mơ̆ng kơ klei jăk jĭn, mơ̆ng klei siam. Ƀiădah ñu klei đăo drei, drei bi khăp dĭ dăng, drei bi jăk dĭ dăng, bi rŏ dĭ dăng, bi lum dĭ dăng, bi pap dĭ dăng. Klei đăo anăn srăng ƀâo bi ngưi. Ƀiădah ñu klei đăo ƀâo bi ngưi, hlei ƀuôn sang ƀâo bi ngưi. Hlei nao, lu ƀuôn sang phung djru, phung biăp ñu srăng truh leh kơ sang drei mơ̆ng pioh mông. Ƀiădah ñu klei đăo drei mâo klei bi ăl, bi krêñ, bi čôñ dĭ dăng drei, bi sao dĭ dăng drei, klei đăo snăn msĕ si kơ mnơ̆ng ƀâo brŭ. Ya ƀâo brŭ, ƀuôn sang ñu čiăng mơh, mnơ̆ng anăn amâo mâo ôh, msĕ si yang sat, phung ŭn, phung asâo ñu nao ƀơ̆ng mnơ̆ng brŭ snăn. Kyua snăn mông anei jih jang phung drei kâo čiăng klei đăo drei, mơ̆ng klei sĭt suôr, mơ̆ng klei jăk jĭn, mơ̆ng klei êbat, mơ̆ng klei khăp pap, mơ̆ng hlăm êdimima, mơ̆ng arăt bi ngăt blŭ klang phung drei, ăt msĕ si kơ sa êlan. Đa kâo dlăng lu ƀuh đa ñu lač ôh, pô anei jing prŏng, pô dih jing krĭn, pô dih jing khua leh. Ƀiădah ñu kâo dlăng jih jang phung drei, êlan drei jing êlan djŏ. Ƀiădah ñu drei êbat amâo djŏ êlan ôh, bruă amâo djŏ êlan ôh. Msĕ si drei srăng răm, srăng rai. Ƀiădah ară anei hĭn msĕ mơh. Mâo mnuih ñu srăng ĕp êlan bi tlaih drei. Ƀiădah ñu yang mngăt jăk hŏng yang siam. Dua ñu yang jhat, jhat ñu ĕp nanao yơh kơ phung drei ăt msĕ leh mơh. Ƀiădah snăn kâo blŭ mơ̆ng klei Êđê drei mơ̆ng mông anei, ƀiădah ñu djŏ diih srăng djă pioh. Soh jhat, soh mrŏ diih srăng lui hui. Kyuadah lui hui, jih jang phung drei anăn, drei pia klei pap dĭ dăng srăng klei jăk jĭn. Kyua snăn bi kah srăng djiê, sa ai tiê sa klei mĭn srăng jing. Hmư̆ hing djăp čar lar djăp anih, čih pioh anăn anak čư̆ čhiăng drei ƀâo mngưi jăk jĭn. Đăm yap ôh anak čư̆ čhiăng drei msĕ si klei soh mrŏ mông anei. Đa lu mơ̆ng klei đăo, mơ̆ng čar Amêrika dih. Đa lĕ ôh kpul anei jăk lah. Lui phưi hĕ kpul dih. Ôh lĕ kpul dih anei jăk lah ñu hrăm hră prŏng, ñu thâo êdi mĭ ma. Ƀiădah jih jang khua pô mtô ară anei hĭn, ăt knang kơ Khua Yang. Čiăng ĕp, ksiêm, êrah Khua Yang mơh, čiăng mâo klei bi tlaih. Ƀiădah drei ksiêm êngao kơ klei hdĭp, êrah Khua Yang drei amâo mâo klei hdĭp ôh. Kyua ară anei hĭn mơ̆ng dôk anih ñu lač brei leh kơ drei boh msĕ si boh kđăl sang. Drei dưi pŏk ƀăng bhă, drei dưi kđăl kơ ƀăng bhă. Ƀiădah ñu, đa lu mnuih ñu amâo čiăng ôh pŏk mơ̆ng jang, mơ̆ng jăk anăn. Ñu či pŏk mơ̆ng sang mơiêk nanao. Msĕ si ƀâo phŏng, ƀâo mơiêk amâo jăk kơ drei ôh. Klei đăo drei mâo klei khăp pap, drei srăng ƀâo klei mngưi. Klei đăo drei amâo mâo ôh klei khăp pap, drei srăng ƀâo mơ̆ng klei brŭ, mơ̆ng klei soh mrŏ, ñu amâo jăk kơ drei ôh. Ơ mĕt wa ayŏng amai adei êm duôn, phung găp kâo khăp hơiêng, mơ̆ng djuê kpul kâo msĕ leh mơh, jih jang klei blŭ anei kâo čiăng iêu mthưr, mơ̆ng anôk anih phung drei, ară anei hĭn kâo ƀuh leh, kơ mơ̆ng sang ƀĭn drei, đa sang dlông wan drei, pô msĕ mơh, msĕ si ară anei hĭn kâo ƀuh mơh, ti čar Amêrika ti Asheboro, msĕ si kơ khua pô mtô Ama Brin ñu mâo bi jing hĕ kơ sang dlông wan kơ klei bhiăn phung Êđê. Ƀiădah kơ klei anăn kâo ƀuh, ñu ăt blŭ mơ̆ng anăn ñu lač ôh, kyuadah anăn ñu mâo bi kah ană pha phung Hnar, Jrai, Êđê, K'ho, Sêdang, ƀiădah lu djuê mkăn mkăn ñu amâo bi kah ôh, tui hŏng kâo hmư̆ mơ̆ng klei blŭ ñu anăn jăk jĭn êdi mĭ ma. Ƀiădah ñu jing klei anăn kâo ƀuh ară anei hĭn, jing ñu lač snăn jing jăk, ƀiădah ñu ka mâo thâo pap sĭt kơ anak čư̆ čhiăng drei ôh. Ñu ăt jak arăng tui tluôn mơh. Ƀiădah arăng tui tluôn drei, si drei srăng mâo klei jing. Drei mâo klei răm mơh. Yuăn ti ƀuôn ăt čiăng bi djiê drei mơh. Yuăn kinh Việt ñu dôk ti Amêrika ñu ĕp êlan čiăng bi djiê drei sơăi. Ƀiădah ñu drei mâo klei đăo sĭt suôr hŏng Aê Diê, drei amâo huĭ ôh klei djiê. Drei srăng mâo klei hdĭp. Drei ƀuh kơ Khua Yang Yêsu drei arăng ƀrưh kơ ñu, mmiah ñu, mưč ñu. Đa brei ñu mơ̆ng anôk anih kkiêng anăn, mơ̆ng war mâo, mơ̆ng êtông war mâo, mơ̆ng rup krông. Jih jang phung drei ƀuh. Soh mrŏ êdi mĭ ma. Amâo mâo ôh ya msĕ si kơ 1% kơ klei doh jăk kăn mâo leh mơh. Anak mnuih drei jum Khua Yang Yêsu Krist phung drei. Phŭn dô dih truh ară anei hĭn. Drei ƀuh ƀiădah Aê Diê ñu brei kơ Khua Yang Yêsu Krist jing 100% hlăm tăm. Dôk mơ̆ng anôk anih kriê mtao jăk jĭn. Arăng đua Khua Yang drei mơ̆ng mŭk drei, Aê Diê ñu brei kơ Khua Yang drei mơ̆ng mŭk mah jăk jĭn. Leh anăn arăng brei kơ Khua Yang drei ya mnơ̆ng soh mrŏ mơ̆ng lăn ala anei, Aê Diê ñu brei kơ Khua Yang Yêsu Krist phung drei mnơ̆ng jăk jĭn ti ƀuôn jăk Aê Diê dih. Kyua snăn mơ̆ng mông anei kâo iêu mthưr kơ jih jang phung drei pŏk bĕ bah mơ̆ng phă phung drei, sang huă asei, sang mnê êa, sang drei pĭt, ƀâo mngưi, ƀâo jăk jĭn. Đăm pŏk nanao kơ sang êh, sang êh ƀâo phŏng, ƀâo brŭ. Jih jang phung drei ñu amâo jăk ôh kơ klei anăn. Kyua snăn kâo blŭ mơ̆ng klei Êđê drei mnŭm mơh kâo blŭ. Ƀiădah ñu kâo gĭr. Jih jang klei blŭ drei lu snăk. Amâo mâo lưh ôh. Snăn ơ amiêt awa ayŏng amai adei êmduôn aduôn. Phung găp djuê kâo, phung găp Y-Ƀuôn, phung găp dôk sang êa jrao, phung găp kâo dôk ti Kliê Kmrơ̆ng, phung găp kâo dôk ti arăng krư̆ kđăl, phung găp kâo dôk ti čar Kur, phung găp kâo dôk ti čar Thái, phung găp kâo dôk čar Amêrika, Canada, Paris, mơ̆ng čar Prăng dih, đa ti Thái Lan dah msĕ leh mơh. Đa lu ayŏng adei kâo ƀuh, đa msĕ si mơ̆ng čar Amêrika ñu lač, ôh, hmei mâo mơĭt leh kơ pô anei srăng čuă čhưn kơ diih. Kâo ƀuh đa dŭm hruê kơ anei leh. Ti lĕ mnuih nao čhưn, nao blŭ tuôm, ƀiădah klei anăn kâo ƀuh jing hơăi mang, msĕ si klei luar. Jih jang knŏng kơ Aê Diê klei sĭt, Yêsu klei sĭt, Yang Mngăt Jăk klei sĭt, anak mnuih drei êbat nanao mă klei luar, klei hlăp hlêñ. Msĕ si hđeh hlăp hlêñ, msĕ si hđeh ngă hĕ kơ klei soh mrŏ, mơ̆ng lăn, mơ̆ng hlŭ. Kyua snăn mơ̆ng mông anei kâo lač jăk kơ diih mâo hmư̆, leh anăn mâo dlăng. Ƀiădah kâo blŭ mơ̆ng klei djŏ diih srăng djă pioh, klei soh diih srăng pap brei, kâo čiăng kơ diih srăng khăp tŭ ư hrăm mbĭt kơ mơ̆ng channel Dega Bahnar Tu Krông anei. Ƀiădah ñu kâo čiăng kơ diih srăng čih ti gŭ, msĕ si kơ iêu mthưr kơ klei jih jang klah pha kơ ƀuôn. Ƀiădah ñu kbưi, dah ñu mơ̆ng čăm ăt msĕ mơh, đa mơ̆ng plei, đa mơ̆ng ƀuôn. Dŭm blư̆ kâo blŭ, đa lu mơ̆ng krĭng, kyuadah mơ̆ng anak čư̆ čhiăng phung drei. Jing mơ̆ng klei blŭ ñu mdê mdê. Đa truh kơ klei blŭ truh pơ 28 boh klei blŭ. Ƀiădah drei ăt mâo mơh Khmer, mơ̆ng Čăm, mơ̆ng anăn. Ăt dôk mâo, phung Thái ăt dôk mâo mơh, mơ̆ng anôk anih čar drei pô. Ƀiădah ñu phung Lao ăt mâo mơh, ti čar drei pô. Kyua snăn jih jang klei blŭ drei jing hĕ ñu mâo klei mdê mdê. Kyua snăn drei ăt čiăng mơh klei đăo drei mơ̆ng klei sĭt suôr. Ƀiădah truh sa hruê drei srăng čih boh hră drei pô mơ̆ng sang Aê Diê klei mrâo mrang jăk. Ƀiădah ñu drei mâo čih mơh kơ klei sang kƀĭn đăo tlaih. Sang kƀĭn đăo tlaih si ngă drei lač. Kyua Yuăn ñu pia anăn nhà thờ Tin Lành, dah lĕ Hội Thánh Tin Lành. Kyua snăn jing anôk anăn yơh kƀĭn ñu mâo kơ klei bi tlaih, đăo tlaih yơh. Tin jing msĕ si klei đăo. Bi lành msĕ si klei bi tlaih. Kyua snăn jih jang phung drei đa bi blang suai, đa bi blang mơ̆ng klei găl djŏ mơh. Kyua snăn kâo ăt ră ruai, tui kahan, êran, mơ̆ng tŏng krah êlan anei čiăng drei êbat mơ̆ng klei găl djŏ. Lač jăk diih, Aê Diê srăng atăt diih jih jang phung khua pô mtô, phung khua hlăk ai, phung ƀuôn sang kâo, phung găp kâo khăp hơiêng, amiêt awa ayŏng amai adei êmduôn aduôn, jih jang klei blŭ anăn kâo bi êdah, kâo bi truh, bi êran, iêu mthưr, čiăng drei mâo klei khăp pap mơ̆ng klei đăo, jing drei mâo klei dưi, mâo klei mngưi, mâo klei jăk jĭn, mâo kơ drei leh. Lač jăk diih, Aê Diê srăng atăt diih tuh mơ̆ng klei ưč hmưi, hŏng klei jăk jĭn, mơ̆ng klei kpă ênô êdimima, mơ̆ng mông anei truh ti anăp, srăng atăt mơ̆ng thŭn mrâo, ăt msĕ leh mơh, mơ̆ng hruê anei, jing hruê tlâo, kơ-6, 21, mlan 2, 9, ƀiădah ñu thŭn 2022 anei, lač jăk diih, drei srăng atăt ti anăp mlan mrâo, kčưm jih jang kơ klei bruă, sĭt suôr, mơ̆ng klei jăk jĭn, jing ayŏng amai adei, jing sa boh gŏ sang Ama drei mơ̆ng Yêsu Krist. Amen. Jih jang kâo blŭ. Kâo lač jăk diih, Aê Diê tuh mơ̆ng klei ưč hmưi. Amen.